harle nangji lapen eviction nangji pu. Kedamtang niphai krepho arni hadak dak nangchotki chot kedo chot atum, itum Karbi Aso Inglongso aphan katengkheng ajok Karbi Anglong angkangpi arat thurpaklo. Lapen laso kethurpak lapen Karbi Anglong angkangpi arat kachesong ale ke pini itum chelonglo. Lapen entire Karbi Anglong lapen KAAC tame CC decision enlo. Je non prapjin pen eviction notice alangtum pipo pusi pini dak house along pacherai ponlo. Lapen laso adim along itum song do-an KSA student wings puchot kali, student association chot kali, bonsitame Karbi Anglong arat do-an sitame KAAC a-decision along arjap do nangpo pusi nelitum Karbi Farmer Association mate Karbi Sai Chiklo Asong sitame kedo-an Karbi arat sitame chinilo isi ning karong abirta pini ke je laso akchesong abang dunpo. Pini house along cheparailo je klem vekpo non laso chiklo angbong. Klem klempo sitame hala laso chiklo angbong lo pulo. Sitame non abang ke jintu eviction a-notice abang komantusi kipiji pu alam chingvai do. Pamo neli house arlo along kedodun ateng lapen karjudun along. Non kachingvai abang? Alangtum non dak registration si dengponlo. Je la keklem vekpo. Chok, chingvai abang tangte lang di? Chingvai abang non kepajut angdeng abang CM abang dengpo. Oh, chok, choro lo. Nana chok.